Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатоли кусӕгон балцы уыд Луганскы Адӕмон Республикӕйы. Йӕ балцы фӕлгӕтты нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн уыд цалдӕр фембӕлды. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Тедеты Роза. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады фарстытыл дзырд цыд дыууӕ бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ Бибылты Анатоли ӕмӕ Леонид Пасечникы фембӕлды рӕстӕджы. Фембӕлд уагъд ӕрцыд Луганскы Адӕмон Республикӕмӕ Бибылты Анатолийы кусӕгон балцы фӕлгӕтты. Йӕ коллегӕйӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, Леонид Пасечник банысан кодта, нӕ республикӕты хсӕн хӕларадон ахастыты райрӕзты бӕрзонд ӕмвӕзад. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн ӕххӕст цӕуы хӕлардзинад, ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуысы фӕдыл бадзырд. Очень здорово, что мы с вами продолжаем развиваться как республики, его взаимодействие, в том числе и в плане экономическом, и в плане социально-политическом. И я надеюсь, дальше мы будем продолжать в том же направлении. Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у нӕ адӕмты кӕрӕдзимӕ ноджы тынгдӕр ӕнгом кӕнын, кӕцыты бӕтты иумӕйаг ивгъуыд ӕмӕ сын ис дарддӕры иумӕйаг интерестӕ. Хочу еще раз подтвердить наше отношение к Луганской Народной Республике, как братской республике, и подтвердить неизменность курса наших взаимодействий, наших взаимоотношений. И подчеркнуть, что дальше Южная Осетия будет выстраивать отношения, которые бы нам позволили развивать экономические связи, развивать культурные связи, развивать связи в сфере спорта. И я думаю, что у нас это все получится. Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник Бибылты Анатолийы фӕхуыдта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн парадмӕ. Приглашаем вас лично, вашу семью, ваш народ. Ну, кто желает, приезжайте, пожалуйста, мы всегда будем вас очень рады видеть. Вот, будем рады, если вы примете участие в нашем параде. Фембӕлды рӕстӕджы ма Леонид Пасечник ӕмӕ Бибылты Анатоли ӕрдзырдтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлттыл, уыдон нымӕцы иумӕйаг проекттӕ сыххӕст кӕныныл дӕр. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ис фӕндтӕ ацы зынгӕ боны цытӕн иумӕйаг мадзӕлттӕ ӕмӕ проекттӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Ацы хъуыддаг та дзурӕг уыдзӕн, нӕ адӕмтӕ сӕ истори кӕй нӕ рох кӕнынц, кӕй хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ рохы кӕй не сты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветерантӕ, банысан кодта Бибылты Анатолий. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы таможнӕйон постыл продукттӕ ласыны хъуыддаджы фӕзынд ныхдуртӕ. Ацы проблемӕ куыд бандӕвта нӕ горӕты дзулфыцӕн комбинатыл, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ республикӕйы амалиуӕггӕнджытӕн нӕ республикӕмӕ хӕлцадон продукттӕ таможнӕйон посты уылты ласыны хъуыддаджы фӕзынд ныхдуртӕ. Уый фӕстиуӕгӕн нӕ горӕты дуканитӕн сӕ фылдӕр фӕцух сты продукттӕй ӕмӕ ацы фарсты ввахс рӕстӕджы скъуыддзаг куы нӕ ӕрцӕуа, уӕд нӕ фӕлхасгӕнджытӕ фӕтыхсдзысты. Дзулфыцӕн комбинатыл ацы проблемон фарст нӕ бандӕвта ӕмӕ кусы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Фаг сӕм ис ссады фӕсауӕрц дӕр. Я вас заверяю, что нету повода для беспокойств. Все необходимое сырье, в первую очередь мука и вспомогательные материалы у нас имеются в наличии. Наши запасы даже на сегодняшний день достаточно для того, чтобы как минимум полтора-два месяца быть спокойными. Дзулфыцӕн комбинаты директор Цхуырбаты Вадим ма нын куыд загъта, афтӕмӕй уыдоныл дӕр цӕстрӕбынӕй бандӕвтой таможнӕйы райсгӕ нормативтӕ. Нашим поставщикам разрешали на тонны 2-3 перегружать машины в определенные времена, то сегодня мы платим те же деньги, а каждая машина на эти, не соврать, 3, минимум 3-4 тонны зависит, завозит меньше. Дзулфыцӕн комбинаты коллектив архайы йӕ рауадзгӕ продукцийы гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ йын йӕ ассортимент рауӕрӕхдӕр кӕныныл, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ рӕстӕгыл ифтонг цӕуой ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг продукттӕй. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хъӕууон хӕдзарады министрады ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй радтой хыгъд хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Геннадийӕн. Ӕмбырды дзырд цӕуыл цыд, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Хъӕууон хӕдзарады министрад ацӕугӕ азы бакӕнгӕ куысты тыххӕй хыгъд радта хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕн. Министрад йӕ архайд ӕххӕст кӕны хицӕн фӕдыздӕхӕнты, кӕцыты баконд ӕрцыд стыр куыст, банысан кодта хъӕууон хӕдзарады министр Пухаты Лев. Кӕд иуӕй-иу хъуыддӕгты, куыд зӕгъӕм, фосдарды къабазы куыст фӕлӕмӕгъдӕр, уӕддӕр Пухаты Лев банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг баст у районты сгарӕн мадзӕлттӕ уадзгӕйӕ. Министрад кӕй рабӕрӕг кодта, бавдисгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕцӕг хъуыддаг куыд у, уыдон кӕрӕдзийӕ кӕй хицӕн кӕнынц. С тем, чтобы они хъӕугай феной выборочно села на предмет наличия крупного поголовья крупного рогатого скота. То есть и было выявлено очень большое несоответствие тем данным, которые представляли районные сельские администрации и существующее состояние. То есть разница там существенная. Хъӕууон хӕдзарады фадыг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, размӕ цӕуы, фӕлӕ тынг сындӕг. Республикӕйы уагъд цӕуӕг агросӕудӕджерадон политикӕйы ӕнӕмӕнгӕйдӕр хъӕуы масштабон реформӕтӕ ауадзын. Ацы хъуыддагӕн ис цалдӕр аххосаджы, ӕмӕ фылдӕр архайын хъӕуы хъӕуы хӕдзарады министрады куыст ӕмбӕлон ногмӕ ӕркӕныныл, банысан кодта Пухаты Лев. Основными причинами относительно медленного развития отрасли сельского хозяйства являются это низкие темпы структурно-технологической перестройки и модернизации отрасли. Несовершенство правовой базы сельского хозяйства. Это вот тот минимум, который нам необходим. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий райста министрады хыгъд ӕмӕ банысан кодта, уыдон 2020 азы кӕй хъуамӕ ауадзой инвентаризаци ӕмӕ бавдисой лӕмбынӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг та фехъусын кодта, паддзахадон унитарон куыстуӕттӕн цы финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуы, уыдон 7 миллионӕй кӕй фӕфылдӕр уыдзысты 10 милуан сомы онг. 2019 азы территори дезинфекци скӕнын ӕмӕ фосы низтӕ бахизыны нысанӕн цы вакцинаци уагъд ӕрцыд, уый фӕрцы бантыст хӕцгӕ низты эпидеми ӕруромын. Афтӕ ма республикӕмӕ ӕрластой влагомер ӕмӕ термостат дӕр. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн нырӕй фӕстӕмӕ раст бӕлвырдгӕнӕнтӕ исынӕн. Пухаты Лев ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Ленингоры районы цы стыр куыст баконд ӕрцыд, уый. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны фермертӕн куы уаид, сӕ ӕркӕнгӕ продукци кӕм уӕй кӕной, ахӕм бынат, уӕд уый хуыздӕрырдӕм бандавид сӕ архайдыл. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ сӕн уӕй кӕндзысты Казахстаны. Ахӕм бадзырд бафыст ӕрцыд Мӕскуыйы хӕлцадон продукцийы равдыст Продэкспо 2009-ы. Компани Ирон сӕны бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу нӕ телеканалӕн йӕ интервьюйы куыд банысан кодта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр архайдзысты, цӕмӕй сӕ продукци уӕй цӕуа Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты дӕр. Егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо 2002-ӕм фӕзуаты хуссарирыстойнаг сӕнуадзӕн компани Ирон сӕн фыццаг бадзырд бафыста Казахстанимӕ. Мӕскуыйы уагъд ӕрцӕуӕг бадзырдты фӕстӕ нӕ республикӕйы рауадзгӕ сӕн ӕрвыст цӕудзӕн ацы республикӕмӕ. Куыстуаты бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу Таймураз Гогиновы ныхӕстӕм гӕсгӕ равдысты фӕлгӕты уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ уӕрӕсейаг базарадон хызӕгты минӕвӕрттимӕ. Сӕнуадзӕн компани ма фӕнд кӕны сӕ продукци уӕрӕсейаг регионты базӕрттӕм ласыныл дӕр. Наша продукция реализовывается в основе через дистрибьюторов, которые базируются в городе Москва. Две компании, это компания «Руссан» и компания «Экспресс Вин». Сейчас к нам подключился еще третий дистрибьютор, который тоже из города Москвы будет заниматься дистрибьюцией. Мы также поставляем продукцию в Абхазию. У нас вот в прошлом году первая была поставка. Ацы компанийы продукци Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ уӕй кӕныны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Ныры рӕстӕджы компанийы къухдариуӕгад архайы Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтимӕ ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕх кӕныныл. Ацы хъуыддагыл дзырд цыд Донецкы уагъдцӕуӕг экономикон форумы дӕр. Мы с ними обсуждали стратегию, ценовую политику и надеемся, что мы вот в первом квартале с усердием, во всяком случае, будем работать над этим вопросом, что расширим географию поставок вина из Южной Осетии на Казахстан, на Донецк, на Луганск. Таймураз Гогинов ма радзырдта, зӕгъгӕ, Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы продукци дӕр равӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон равдысты ӕмӕ йӕм бирӕтӕ бацымыдис кодтой. Дон уӕй кӕныныл чи кусы, уыдон ын федтой йӕ ад ӕмӕ банысан кодтой, йӕ гъӕд кӕй у тынг хорз. Мы привыкли к тому, что эта вода повсеместно. Мы предлагали на дегустацию эту воду. И огромное количество наших дистрибьюторов, которые помимо винной продукции также занимаются дистрибьюцией воды, проявили огромный интерес к воде Багиата. Вода им всем очень нравилась, пользовалась популярностью, и мы надеемся и планируем, что наши дистрибьюторы в Москве будут также заниматься продвижением воды. Форумы Хуссар Ирыстон йӕ продукци равӕрдта дыккаг хатт. Таймураз Гогинов бузныджы ныхӕстӕ загъта экономикон райрӕзты министрадӕн ӕмӕ ӕндӕр паддзахадон цӕстдарды органтӕн сӕ ӕххуысы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма уый банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ис хорз инвестицион климат. Инвестортӕ ӕнтыстджын куыстыл чи ӕндавы, уӕд сӕ иумиаг фактортӕ уӕвынад кӕнынц Хуссар Ирыстоны территорийыл. Мы не раз и на полях Продэкспо, и при любом случае всегда призываем бизнес, бизнес-сообщество быть смелее и идти в Южную Осетию с инвестициями, потому что это на сегодняшний день один из благоприятнейших зон в плане природной зоны благоприятной. Это если... Джиоты Оксана, Тадтаты Зарина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом ӕнудӕсӕм декабры Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 градусы, хсӕвы та 4 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй 10 градусы, хсӕвы та 1 градусы уазал. Къуайсайы хур боныгъӕд бонӕй 6 градусы, хсӕвы та 5 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 12 градусы, хсӕвы та 2 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 10 градусмӕ, хсӕв та уыдзӕн 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты ацсахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.